Blung hlâo kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai. Pô ƀing ta kơnang, pô ƀing yang ta kơkuh pơpŭ. Pô Ơi Adai pơruah, pô iâu ƀing ta lăm kơnĕ bă kơ ñu. Lăp ta kơkuh pơpŭ, lăp ta bơni yua ñu tăt kơ ñu wai lăng ta amăng djŏp rĭm hrơi. Kơkuh pơpŭ ding kơna Ơi Adai pô tăt kơ pô wai lăng sang Ơi Adai prŏng ta pơ anai. Ơi Mơsen, yă Mơsen. Dua čô djru bruă, Ama Lơkơan. Laih anŭn Ama Daniel wơ̆t ñu ƀu ƀơ̆ mơta ôh mơguah anai. Kơkuh pơpŭ ding kơna Ơi Adai, Ơi Han, hmâo bưp ƀô̆ mơta čang pha tơlơi pơhiăp mơguah anai. Kơkuh mơ̆n amăng 12 čô thang yang amăng sang Ơi Adai prŏng. Kơkuh mơ̆n kơ thang yang klâo boh plơi. Laih anŭn khul ƀing bruă ƀing čơđai anet, čơđai prŏng, hlăk krah, hlăk ai. Kơkuh ƀing pĕ kông brŏ. Kơkuh amăng abih bang phung ƀing djru đaŏ, ană anih, ană wa, ană met, ană nŏng, ană ayŏng, ană adơi. Ta bơni hơơč Ơi Adai, tơlơi drưh kơang Ơi Adai ngă. Tơlơi dưi mơyang Ơi Adai dưi brơi ƀing ta ƀuh. Ơi Adai rơngit, ia rơsĭ glăm. Laih anŭn hmâo pơtŭ yang hrơi yang blan, ƀing ta lăp kơkuh, lăp bơni biă mă. Mơguah anai ƀing ta či nao hơdră tơlơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ơi Adai. Ta adoh hrŏm hơbĭt mơ̆ng mrô 3, ta adoh mrô 1, mrô 2, ta pơdơi pĕ kông brŏ laih anŭn ta adoh mrô 3, mrô 4. Kơ sang Ơi Adai ta hơpŭ ta kơ Rơkâo ƀing ta đŏk phung ƀing djru đaŏ čang pơklă tơlơi đaŏ ƀing ta. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô jing lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan pơtao Pilat. Arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo bơrơkal. Ñu djai laih anŭn arăng hơdơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih, Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai, Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam, kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lir hơduah ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, drơi jăn hơdip glaĭ laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Ƀơi mông anai, kâo kơ ding kơna Ê Han iâu laĭ pŏk mông jơnum hơdră mông ƀơi anai. Ơi Adai Ama pô mơyang, amăng abih bang tơlơi dưi adai rơngit lŏn tơnah, abih bang mơnơ̆ng mơnuă jing hlŏm Ih pô soh sel. Ama hơi, bŏ hăng tơlơi guh ang, sĭt mơyang, laih tơlơi khăp Ih dŏ nao hlŏng lar. Amăng tơlơi khăp Ih mơ̆n tơl Ih brơi Ană Yang Yêsu Krist rai pơ lŏn tơnah anai. Khua Yang Yêsu hơi, yua khăp ană mơnuih, Ih găn lu tơlơi gleh tơnap. Ih pơgiŏng bruă, tơl djai ƀơi kơyâo bơrơkal. Khua Yang, gơmơi čang rơmang nanao hơget kơ tơlơi ƀuăn Ih trŭn rai dơ̆ng. Hăng Khua Yang gơmơi bŏ hăng tơlơi hơ̆k mơak. Ih tui duah sem ba tơbiă gơmơi mơ̆ng hlung dlăm tơlơi sat, tơlơi soh, tơlơi kơnăm mơmŏt, ơ Khua Yang ơi, dưi jing ană bă Ih. Anai jing sa tơlơi yom prŏng gơmơi hơdip găn pơ lŏn tơnah anai, Khua Yang. Khua Yang, mơguah anai kơnơ̆ng jing mơguah hrơi hiam klă. Gơmơi năp năp Ih, dơ̆ng nao tơlơi kơkuh pơpŭ Ih, Khua Yang. Gơmơi thâo, anai kơnơ̆ng jing bruă yom gơmơi dưi ngă. Pơyơr đĭ mơ̆ng pran jua, tơlơi mĭn hơ̆k mơak, jing pơyơr mơnơ̆ng yang kơ Ih, ơ Ama hơi. Khua Yang, amăng hơdră kơnang Ih pô kar djru pô tơkai hơdră tŭm num hiam klă, kiăng đĭ ai hmâo tơlơi hơ̆k mơak. Ih djru, ơ Khua Yang, laih pul adoh či adoh bơni hơơč Ih. Ơ Khua Yang ơi, kiăng ư ang anăn Ih tŏng krah kơnung djuai phung wang gơmơi. Ama hơi, Ih djru, ơ Ama hơi, mông anai abih bang bruă Ih, abih bang ƀing djru đaŏ Ih, ơ Khua Yang ơi, hăng tơlơi hơ̆k mơak, năp năp Ih, ơ Khua Yang ơi, hăng pran jua pơyơr đĭ kơ Ih, ơ Ama hơi, amăng tơlơi kơkuh pơpŭ Ih anai. Bơni kơ Ñu, ơ Ama, kâo thâo, kâo pô hmâo lu tơlơi ƀah. Či pơđŏk găn amăng tơlơi pơhiăp. Mơ̆ng tơlơi pơhiăp Ih, jing Yang Bơngăt laih tơlơi hơdip, brơi ană mơnuih gơmơi hmâo tơlơi hơdip sĭt. Ơ Ama hơi, anăn Ih pô djru kâo pô mơ̆n, ơ Ama. Ơ Ama hơi, kar hăng abih bang hơdră gơmơi pioh jao amăng tơlơi dưi mơyang Ih pô. Laih hơơč mơyun hiam amăng abih bang hơdră, amăng tơlơi kơkuh pơpŭ Ih guah anai. Brơi jao abih bang gơmơi brơi Ih, gơmơi iâu laĭ amăng anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Kâo pơpŭ sang Ơi Adai ta tơbiă. Ta pŏk hrŏm hơbĭt mơ̆n mrô tơlơi adoh, mrô 77. Kâo phung sang Ơi Adai ta adoh abih jơlan, ta ƀu pơdơi kông brŏ ôh. Hloh tui hơdră, rơkâo kơ pul čơđai anet pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai mơ̆ng anai. Rơkâo kơ nai ñu ba đĭ tañ. Rơkâo kơ pul čơđai anet ƀing nai ba ta tơlơi adoh bơni hơơč Ơi Adai. Bơni kơ pul čơđai hmâo pơyơr tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Tŏ tui tơlơi hơdră ta đŏk pơplih nao rai. Rơkâo phung sang Ơi Adai ta lơ̆k mrô 47. Kâo pơđŏk hlâo ƀing ta đŏk čă tui klon. Mrô 47. Akŏ ñu pơyơr ta pô kơ Ơi Adai. Tui anŭn, ơ adơi ayŏng, yua kơ lu tơlơi pap Ơi Adai, kâo pơđur ƀing gih, pơyơr pô ƀing gih jing mơnơ̆ng ngă yang dŏ hơdip, laih anŭn hiam klă, hăng pơmơak kơ Ơi Adai. Anŭn jing tơlơi kơkuh pơpŭ găl djơ̆ kơ ih khŏm ngă. Anŭn yơh, tơdah ƀing gih hơdip glaĭ hrŏm hơbĭt hăng Krist laih, hơduah bĕ khul tơlơi hăng adai jing anih Yang Krist dŏ gah hnuă kơ Ơi Adai. Yua kơ ƀing gih djai laih, laih anŭn tơlơi hơdip ƀing gih pơdŏp laih hơbĭt hăng Krist amăng Ơi Adai. Ƀing gih jing phung mơnuih kơ Ơi Adai, phung gơñu khăp laih anŭn ruah mă pioh kơ Ñu pô. Anŭn yơh, brơi kơ ƀing gih thâo khăp thâo pap, ngă hiam hăng arăng, thâo luă gŭ, rơmhač laih anŭn thâo gir. Hloh kơ abih bang tơlơi anŭn, brơi kơ ƀing gih hmâo tơlơi pơkhăp, tơlơi khăp pơgop abih bang hrŏm hơbĭt jing ha sa hiam klă. Brơi tơlơi Krist pơprăp hăng abih bang tơlơi pơtô yom amăng anŭn dŏ bŏ blai amăng pran jua ƀing gih. Brơi kơ ƀing gih pơtô, pơhrăm kơ tơdruă hăng abih bang tơlơi rơgơi, tơlơi thâo mơ̆n yua kơ tơlơi pơrơtưh, tơlơi adoh, wơ̆t tơlơi adoh bơni kơ Yang kiăng kơ adoh bơni kơ Ơi Adai hăng pran jua thâo hơdơr tơngia. Tơlơi đŏk abih ta či ră anai. Tŏ tui tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai, rơkâo kơ tơpul hlăk ai hlăk krah pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Tŏ tui ta nao hơdră tơlơi iâu laĭ pơala. Kâo kơ ơi Tưng lŏk rơmet. Blung hloh hloh ta nao iâu laĭ kơ ding kơna Ơi Adai pô tăt kơ pô lăng sang Ơi Adai prŏng anai. Anŭn kơ arăng ơi Mơsen, yă Mơsen, dua čô djru bruă Ama Daniel, Ama Gian. Čang Ơi Adai tăt ba jơlan nao pơ anai adih. Čang hăng tơlơi rơnŭk rơnua ơi dŏ dŏ hrŏm. Laih anŭn ta iâu laĭ mơ̆n amăng 12 čô sang yang hrŏm hơbĭt amăng djru bruă. Čang hmâo rơgơi kơnâo hiam. Čang hmâo tơlơi pŭ, hmâo tơlơi lir gŏp. Thâo trŭt, thâo pơđur amăng tơdruă. Laih anŭn amăng sang Ơi Adai anai hmâo pul čơđai anet, čơđai prŏng, hlăk krah, hlăk ai, tha hrăl. Čang ta tơlơi iâu laĭ mơ̆n. Iâu laĭ mơ̆n kơ arăng ƀing hrŏm bruă, biă lĕ sang hrăm. Kơ arăng dŏ thực tập, čang tơlơi ƀat čơđi mơ̆n, amăng abih bang tơlơi bruă, čang tơlơi hmâo mơyun hiam mơ̆ng Ơi Adai. Boh nik nak ñu, lu hrơi lu blan, tơlơi pơmĭn čang kŏ pơjing lĕ. Kơ arăng ƀô̆ sang Ơi Adai, čang mă rŏ, čang mă hiam, čang mă kơdrưh. Tui hmâo mĭn laih. Yua hră mơar ta ƀu thâo krăn ôh. Yua hră anai kơ arăng sang jơnum anai, tui hră mơar ñu ƀu gih jao ôh. Kích thước chiều dài chiều rộng ñu ƀu djơ̆ jao ôh tui hăng hră sang, hăng sang anai. Kơ mĭn tăng pơdăp glaĭ, čang abih bang bruă čang Ơi Adai dưi pŏk. Brơi mĭn kơ arăng rơnŭk rơnua, čang thâo hluh brơi. Kơ arăng anai plơi pla, dưi pơčang hră mơar. Nik ñu ding kơna Ơi Adai mĭn, tŏng lŏn hơi adih, wơ̆t đại diện Gia Lai mĭn. Rơngiao mơ̆ng anŭn kơ arăng ding kơna sang Ơi Adai plơi Breng lĕ mĭn, anai nao anai anih adih. Sĭt kơ ƀu năm ruai ôh, tơm djŏp ôh, ta thâo ôh laih, ta tơlơi iâu laĭ brơi. Tui mơ̆ng anai, pô čih hră sa čô ñu hmâo ruă tơ anai. Pơthâo iâu laĭ djru, ơi Jih hmâo tơlơi ruă amăng drơi jăn sui laih. Anai ơi Jih hmâo tơlơi ruă, anai Breng hai, čang rơmang ta iâu laĭ mĭn. Ƀu djơ̆ kơnơ̆ng rơngiao mơ̆ng ơi Jih ôh, ta thâo lu mơnuih pơkŏn hmâo tơlơi ruă duăm. Ta mĭn găn dah tơlơi ruă drơi jăn, ta mơnuih ta bŏ bơngơ̆t mơngan biă mă. Ta ruă hrơi sa hrơi, čê ƀai sa blan, sa thŭn, ƀôdah lu thŭn. Tơdah ƀu hmâo ôh tơlơi alum, čuă ngui mơ̆ng sang anŏ, gơyut gơyâo, mĕt nŏng ayŏng adơi. Tơlơi ruă ta bŏ tơlơi rơngot biă mă. Ƀôdah găn tơlơi ruă hmâo tơlơi alum, hmâo tơlơi čuă ngui. Ta tơlơi iâu laĭ djru abih bang tơlơi ƀing ayŏng adơi ruă duăm. Wơ̆t kơ arăng ƀing ayŏng adơi ta lui wir, wơ̆t ayŏng adơi dŏ găn tơlơi ƀơ̆ng mơñum, čang rơmang Ơi Adai dưi ngă bruă. Ƀơi mơ̆ng anai ta nao hơdră tơlơi iâu laĭ kâo ơi Tưng đĭ pơ anai. Sang Ơi Adai ta, sa pran jua ta iâu laĭ Ơi Adai. Kơkuh Ih Ơi Adai, Ama pô dŏ hơdip nanao hlŏng lar rơngot Ih. Ih jing Ơi Adai prŏng hloh. Ih jing Yang pô hrih pơjing nah adai rơngit. Anăn Ih lăp pŭ bơni Ama. Mơguah anai ơ Khua Yang, kâo pô wơ̆t kơ abih bang đaŏ Ih. Klâo pă plơi gơmơi rai pơgop pơ anih sang Yang prŏng anai. Ră anai gơmơi dŏ ƀơi tơplah tơkai hiam klă Ih, ơ Khua Yang. Gơmơi ba rai ƀơi anăp Ih, bŏ hăng tơlơi soh sat, bŏ hăng tơlơi ƀu hiam klă ôh. Amăng anŭn tơlơi pơmĭn, bruă ngă, tơlơi hơdip, tơlơi dŏ tơ̆ng huă gơmơi, mă mơ̆ng pơkŏn gơ̆. Yang Yêsu ơi, kâo thâo tơlơi khăp Ih rơbeh rơbai kơ ană mơnuih gơmơi, krip yip gơmơi ƀu thâo hmâo ôh. Ih khăp gơmơi, Ih pơsăn tơlơi hơdip Ih yua kơ ană mơnuih gơmơi. Amăng anŭn Ih djai pơkơ̆ kăl hơdip glaĭ. Mơ̆ng tơlơi djai anŭn yơh, drah Ih rô laih. Mơ̆ng drah anŭn yơh, ơ Khua Yang, dưi rao hĭ dŭm tơlơi soh hơget gơmơi ngă amăng anăp Ih Ama ơi. Mơguah anai ơ Khua Yang, gơmơi ăh in Ih. Yua gơmơi jing ană plă Ih, gơmơi đĭ kơ gơmơi pơjăng Ama. Rơngiao Ih pô gơmơi ƀu hmâo pơjăng hlơi ôh. Yua mơ̆ng tơkrăn Ih jing Ơi Adai gơmơi, pô ruah pô khăp gơmơi ơ Ama ơi. Mơ̆ng anai ơ Khua Yang, kâo čang rơmang Ih pô mơ̆n dŏ hơbĭt kơ sang Ơi Adai Ih. Djŏp djang anih anŏ ta pơ tơnah, ƀu djơ̆ lĕ sang Ơi Adai Breng gơmơi đôč ôh. Rĭm pơ anih rơpa plơi, mă plơi Breng, plơi Bit Sa, plơi Klah, Blang Sa, Mơdua, plơi Tŏng, plơi Blang Ba, ƀơi Sa, ƀơi Ƀai, ƀơi Mŭk Hmai, rĭm pơ jơnum Ih dŏ hơbĭt. Amăng anŭn, klâo pă plơi gơmơi, plơi Breng sa, dua, klâo kơ mơ̆n. Mai mơguah anai ơ Khua Yang, kâo čang rơmang Ih pô dŏ hơbĭt djru kơ bruă sang Ơi Adai Ih tŏng krah tơnah anai. Pơnik tŏng krah čar Việt Nam gơmơi ơ Khua Yang. Hrơi anai dŏ hơbĭt sang Ơi Adai klôm. Pơanăp anai ơ Khua Yang lơ pă prăp pre laih blan 7 anai čang kơ hội đồng Ih dŏ hơbĭt djru mơ̆n amăng anŭn ding kơna Ih nao kah nao ruah amăng ding kơna sang Ơi Adai klôm. Amăng anŭn hmâo ƀing đaŏ amăng ding kơna Ih amăng tha sang yang, tăp năng đĭ sĕ pơr, tăp năng đĭ sĕ tơnah. Kâo Ih pô dŏ hơbĭt sĕ đĭ lăn ƀat hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Čang abih bang bruă kơ ñu ruah anŭn čang jơ̆ng hĭ hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Mai kah Ih dŏ hơbĭt mơ̆n kah lăp pŭn pơala tơña lai gơmơi. Ră anai kơ ñu rơma čô amăng anŭn jing kơ hmâo kar djru bruă tơ̆ng pơala brơi kơ ană čư̆ čan gơmơi ơ Khua Yang. Kâo Ih pô dŏ hơbĭt ñu mơ̆n pha kơ ñu kơ hnâo hnăk rơgơi rơgă. Djru kơ ană čư̆ čan gơmơi čang hluh amăng tơlơi hră mơar, amăng bruă anai bruă adih amăng sang Ơi Adai kơ mơ̆n. Ih djru kơ ñu hmâo tơlơi hnâo. Tơl anŭn tơ̆ng dŏ hơbĭt mơ̆n tơpul pơala, kah anŭn iâu laĭ grê bai gơmơi. Ơ Khua Yang, Ih dŏ hơbĭt djru kơ ñu pă rơma čô amăng tơlơi git gai pul iâu laĭ, Ih dŏ hơbĭt djru kơ ñu kơ mơ̆n. Čang hmâo pran jua suaih pral, čang kơ hmâo mông, kah pioh mông iâu laĭ Ih, rơnŭk hnal tuč anai, ơ Khua Yang. Tơl anŭn tơ̆ng Ih dŏ hơbĭt mơ̆n, kah arăng ding kơna Ih, wai lăng sang Ơi Adai, rĭm boh anih, rĭm boh plơi, rĭm boh chi hội, ơ Khua Yang, tơkrah tơña lai gơmơi anai, pĕh kơ 60 dôm chi hội laih. Ih dŏ hơbĭt amăng ding kơna amăng anŭn. Sang Ơi Adai plơi Breng gơmơi hmâo ding kơna Ih, ơi Mơsen. Amăng anŭn djru bruă Ama Kơan Daniel. Amăng anŭn dơ̆ng mơ̆n ơ Khua Yang. Laih dŏ djru mơ̆n kah ƀing, kah ding kơna Ih tơ̆ng krah ƀơi adih rơkui anai grê gơmơi. Kah lu nao rĭm boh anih ră anai kơ ñu plih laih. Dôm hrơi mơ̆ng anai kơ gao plih anŏ anih amăng tơlơi kơ ñu wai lăng. Blung hlâo ơ Khua Yang ơi Nglañ. Ñu tha rơma laih, Ih dŏ hơbĭt ñu mơ̆n čang hmâo pran jua suaih pral, tui đĭ hyu kơ bruă Ih. Tơl anŭn ơ Khua Yang, ding kơna Ih Ama Hruen, kar kaĭ mơ̆n ơ Khua Yang. Amăng anŭn dơ̆ng Ama Triu, Ama Liêm, laih dơ̆ng ơi Yui, Ama Yui, Met Kin, laih dơ̆ng kơ Ama Mơi, Met Blin, Ama Sa, kah Ama Thê, kah Ama Bli, nao pơ anih sa Thê. Yua mơ̆ng hing tơkrah anih sa Thê dih, yua Ama Samarai dŏ 17 pă plơi kah hmâo tơlơi đaŏ ôh. Kâo čang rơmang Ih pô djru ñu mơ̆n, čang kơ đĭ hyu ră ră hiam Ih dŏ hơbĭt ñu mơ̆n anih ataih. Mai ră anai Ih dŏ hơbĭt mơ̆n kah sang Ơi Adai plơi Breng gơmơi kơ mơ̆n. Jing kơ amăng anŭn ding kơna Ih hlŏng truh kơ ƀing mă bruă hlŏng hơbĭt djru bruă kơ ƀing sang yang chi hội gơmơi. Ơi Ưn, pô čih hră, ơi Khư, ơi Thuyên, ơi Thê, kâo pô ơi Mơčun, kah Ama Khanh, Ama Ngŏk, Ama Jun, Ama Êm, Amĭ Ben, kah Ama El, ơ Khua Yang gơmơi 12 čô, gưl păn mơyăk rơbat, či abih laih. Kâo čang rơmang Ih djru dŏ hơbĭt gơmơi, wai lăng gơmơi amăng gưl păn anai pơanăp anai kơ mơ̆n, gơmơi mơyang Ih. Djru bruă hơbĭt amăng anŭn, ơ Khua Yang Ih dŏ hơbĭt djru kơ pô lăng ai, hlăk krah čơđai tha răl, amăng anŭn ƀing wai se, sing sa ia bai, wai anih jơnum anai, hrup ngă ơi Mâo, Ih dŏ hơbĭt hiam čan suaih pral, anŭn dơ̆ng tui wai sang anai kơ mơ̆n, gơmơi mơyang Ih. Mai mơguah anai kơ mơ̆n, Ih dŏ hơbĭt mơ̆n, kah sang Ơi Adai Ih prăp pre laih, pơanăp anai či ngă hră mơar sang anai. Yua kơ sang jơnum anai, kah hlâo adih, kah ngă hră, kah ƀu đŭng ôh, ƀu tŭ ƀu djŏp ôh, abih bang bruă anai gơmơi ƀu thâo ôh. Čang djru mơ̆n khua kơnuk kơna anai, čang ñu tañ brơi, čang kơ rơngai, laih čang hmâo tơlơi pơdơ̆ng sang pơanăp anai, kơnuk kơna ƀing dŏ hơbĭt mă hơi. Tơl tui dơ̆ng mơ̆n ơ Ơi Adai, Ih dŏ hơbĭt djru mơ̆n đơ kơ ƀing đaŏ Ih. Hmâo ră đĭ lơ̆m kơ anai hmâo tơlơi ni ngot, hmâo tơlơi rŏ duăm truh, hrup ơi Jih, plơi Breng Dua. Mă hơi gơmơi dŏ hơdip mơnah anai gơmơi khŏm găn tơlơi anai. Yua mơ̆ thâo krăn gơmơi hơdip mơnah anai, gơmơi khŏm găn tơlơi ruă, khŏm găn tơlơi djai, khŏm găn tơlơi truh tơnap tap, amăng tơlơi hơdip gơmơi kơlih yua Adam Êwa lĕ soh, hlăk truh gơmơi anai hmâo găn tơlơi anai ơ Khua Yang. Gơmơi hmâo Ih hmâo mơak. Tơdah mơlưn tơnah apă gơmơi nao, čang thâo krăn gơmơi, Ih ƀuăn laih gơmơi sa boh anih, dêh čar pơtao Ih. Tơlơi anai tơlơi čang rơmang prŏng kâo wơ̆t găp čô gơmơi kơ mơ̆n. Amăng anŭn dơ̆ng ơ Khua Yang hmâo ƀing đaŏ pơkŏn mơ̆n, ană đih sang jrao, ană đih sang gŏ pô Ih thâo Ih wăng. Blung hlâo, Ih dŏ hơbĭt ră anai, yă mơ̆ng, hmâo tơlơi ruă sui thun blan, Ih dŏ hơbĭt ñu mơ̆n, alum krah sang anŏ. Anŭn dua dơ̆ng ơi Lưk, kơ mơ̆n ƀing tô biơr. Dŏ hơbĭt ñu mơ̆n, ră anai hmâo tơlơi ruă mơ̆n đih pơ sang gŏ pô. Amăng anŭn dơ̆ng neh mlai. Ơ Ơi Adai, Ih dŏ hơbĭt ñu mơ̆n. Dŏ tơm tơra đôč samơ̆ tơlơi ruă. Ih pô dŏ hơbĭt pơsuaih tơlơi mơyang Ih. Amăng anŭn dơ̆ng, Ih dŏ ơi Yĕ. Kar kaĭ mơ̆ tha rơma ăt hmâo tơlơi ruă, Ih dŏ hơbĭt ơ Khua Yang. Lu ƀing đaŏ Ih hmâo tơlơi ruă, dŏ ăt sang jrao gŏ pô Ih thâo Ih wăng, Ih dŏ hơbĭt ơ Ama. Gơmơi kơnơ̆ng kơnang tơlơi mơyang Ih. Tơlơi dưi dŏ hơbĭt alum kah, đơ̆ng ƀing hmâo găn laih tơlơi tơnap tap tơlơi ruă anai Ama, jơnum mơyang Ih Khua Yang. Mai mông anai dôm kâo, kâo wơh kâo kơnang, đah đe pơjing Ih ka djŏp ôh, ka dôm mơ̆ Ih thâo Ih wăng. Kâo čang rơmang Ih Yang Yêsu ơi, nao ƀơi anăp Ama, iâu laĭ pơala brơi kơ abih bang ană plei pla Ih. Čang kơ hơdip rơnŭk rơnua hơ̆k mơak, rơnŭk kheng lĕ anai, rơnŭk kar ană tuč anai, ơ Khua Yang, rơnŭk arăng pơblah wă amăng ană čar hlŭn. Rơnŭk kar arăng lu tơlơi truh mơnah anai, ană kŭ čŭ kơ, anai tơlơi pô kơnăl kâo abih bang đaŏ Ih, hlâo Ih trŭn rai anăp anai, ơ Khua Yang ơi. Mơ̆ng anai kâo jao tơlơi kâo wơh kâo kơnang đah đe pơjing Ih, ƀơi tơngan anŏ Ih. Abih bang gơmơi sa Ih bĭt iâu laĭ, bơni kơ gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Tŏ tui hơdră, ƀơi mông anai ta nao ƀơi anăp Adai amăng dram gơnam. Kâo kơ pă čô ayŏng adơi ta mă tơlơi pơyơr. Êthê Ama Ngŏk, Ê Thuyên, Ê Nia. Ta adoh hơbĭt mrô 228. Kâo sang Ơi Adai ta pơgop hơbĭt amăng tơlơi iâu laĭ. Kâo kơ Êthê iâu laĭ pơyơr đĭ dram gơnam kơ Ơi Adai. Ơi Adai, gơmơi pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ih. Yua kơ Ih jing Ơi Adai pô hrih jing, Ơi Adai lŏn, abih bang mơnơ̆ng mơnuă. Amăng anŭn Ih pơjing ană mơnuih gơmơi, hrup pơpŭ Ih pô. Gơmơi bơni kơ Ih biă mă, Ih hmâo ruah gơmơi jing mơnuih lŏm Ih. Ih yap gơmơi jing mơnuih tơpă, yua kơ mơ̆ng drah Ană Ih Khua Yang Yêsu Krist, Pô djai ala brơi kơ abih bang mơnuih. Gơmơi bơni kơ Ih prŏng prin biă mă. Gơmơi bơni kơ Ih mơ̆n hmâo dŏ pĭt ƀing gơmơi amăng năm hrơi rơgao. Ơ Khua Yang, gơmơi hơdip hyu duah mă bruă. Ih pha brơi kơ gơmơi angin sŏ pran, hơjan rĕ rah, laih anŭn djŏp mơnơ̆ng gơmơi hơdip gơmơi lŏn tơnah, jing mơnơ̆ng lŏm Ih suaih sel, ơ Khua Yang. Ƀơi mơguah anai, ană bă Ih, sang Ơi Adai Ih, kiăng pơyơr đĭ bah tơlah gơñu adoh bơni kơ Ih. Ơ Khua Yang, kiăng pơyơr đĭ gơnam ñu hơget Ih hmâo pha brơi kơ gơmơi. Ơ Khua Yang, rơkâo kơ Ih mă pap brơi mơ̆n tơlơi hơdip ƀing gơmơi amăng sa hrơi kơm rơgao. Ƀu djai čar ôh tơlơi blơ̆ng, tơlơi bơngơ̆t, tơlơi rŭng răng, tơlơi tơnap gleh. Samơ̆ ƀuh glaĭ abih bang tơlơi anŭn, gơmơi bơni kơ Ih. Ơ Khua Yang, ăt brơi tơlơi suaih pral kơ gơmơi rĭm čô. Ƀơi mông anai, ơ Khua Yang, klâo pă ayŏng adơi gơmơi hmâo mă laih kơthŭng gơnam ană bă Ih, krŏ laih ƀơi anih anai. Ơ Khua Yang, kiăng pơyơr đĭ kơ Ih. Ơ Khua Yang, bơni kơ Ih hmâo pha brơi kơ ñu. Đơđa sĭ nia krô čan, đơđa sĭ drui mơnŭ, đơđa mă bruă arăng jang gơ̆p. Ơ Khua Yang, ñu pioh laih ƀơi kơthŭng anai. Čang rơmang mơ̆n, ơ Khua Yang, Ih či mă tŭ gơnam anai, kiăng dơ̆ng jing kơ sang Ơi Adai Ih, kiăng prŏng tui, đĭ tui, kơjăp tui, amăng tơlơi dŏ jĕ giăm Ih lu hloh mơ̆ng asar truh kơ bơngăt gơmơi, kiăng gơmơi ƀu ataih ôh mơ̆ng Ih, ơ Khua Yang. Gơmơi kơnang Ih mă tŭ yua gơnam anai, kiăng djơ̆ tui sang Ơi Adai Ih kar kaĭ mơ̆n, Khua Yang. Ƀơi mông anai gơmơi pơgop, čang rơmang Ih pô tuh brơi tơlơi hiam, ayŏng adơi brơi tơlơi sa črăn năm pluh. Yua ayŏng adơi pơyơr laih pran jua ñu mơak hơget Ih hmâo pha brơi kơ gơmơi. Kiăng gơmơi thâo yua ñu djơ̆ tui Ih kiăng kar kaĭ mơ̆n Ama ơi. Gơmơi mông anai gơmơi pơyơr đĭ kơ Ih, gơmơi pơgop hrŏm hơbĭt, iâu laĭ bơni anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Hlâo ta hmư̆ găn boh hiăp Ơi Adai, rơkâo pul tha hrăl pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Kơkuh bơni Ơi Adai, kơkuh bơni tơpul tha hrăl pơyơr đĭ tơlơi adoh. Tơlơi Khua Yang Yêsu tuh drah, tơlơi Khua Yang Yêsu čah asar. Yua kơ abih bang ƀing mơnuih ñu hmâo phă pơrai hĭ bơni yang sat, čang brơi mơnuih ta hmâo tơlơi hơdip nanao hlŏng lar. Ƀơi mông anai rơkâo phung sang Ơi Adai ta hơpŭ, ta gŭ dơ̆ng, ta jum boh hiăp Ơi Adai, kâo ding kơna Ơi Adai. Ƀing ta ăt dơ̆ng, rơkâo ƀing ta hmư̆ rơbit boh hiăp Ơi Adai. Ta lăng amăng hră Rôm, črăn 1, jơlan 16, jơlan 17. Ta hmư̆ rơbit tui anai. Sĭt biă mă, kâo ƀu mlâo ôh kơ tơlơi phrâo hiam. Yua kơ ñu jing tơlơi dưi mơyang Ơi Adai, kiăng pơklaih rĭm čô hlơi pô đaŏ. Blung hlâo kơ ƀing mơnuih Yuđa, laih anŭn truh kơ ƀing mơnuih Grek mơ̆n. Yua kơ tơlơi phrâo hiam anai pơdah tơlơi tơpă Ơi Adai, hmâo mơ̆ng tơlơi đaŏ, laih anŭn atăt kơ tơlơi đaŏ. Hlâo ta hmư̆, ta pơbĭt, kơnang Ơi Adai djru ta hmư̆ tơlơi hiăp anai. Ơi Adai Ama pô mơyang, hơpŭ bơni hơơč Ih, amăng tơlơi guh ang, tơlơi seh mơyang, Ih krip yip jăk Ama. Laih anŭn bă hăng tơlơi khăp tơlơi pap, ƀu thâo hmâo yap ôh. Khua Yang Yêsu ơi, Ih rai lŏn tơnah, yua kơ mơnuih gơmơi mơ̆n Ih găn tơlơi tơnap, laih anŭn tơl djai kơyâo bơrơkal. Khua Yang Yêsu ơi, nanao gơmơi thâo laih anŭn hơdră Ama laih anŭn Ih brơi trŭn rai lŏn tơnah anai kiăng kơ song mă ană mơnuih gơmơi. Mơ̆ng anai mơ̆n ơ Khua Yang, gơmơi ƀuh sa tơlơi yom, gơmơi mĭn, gơmơi thâo, gơmơi pô jing lŏm Ih. Yua Ih ruah iâu gơmơi tŏng krah lŏn tơnah anai. Anŭn Khua Yang mơ̆ng anai hlâo hmư̆ găn amăng tơlơi pơhiăp. Nanao tơlơi pơhiăp. Ơ Khua Yang ơi, čang djru gơmơi hlak hơdip găn lŏn tơnah anai. Hrup hăng gơmơi bưp laih, tơlơi lông lăng, tơlơi plư, tơlơi tơnap gleh. Mơ̆ng tơlơi pơhiăp Ih mơ̆n kơjăp gơmơi. Anŭn Khua Yang mơ̆ng anai, rơkâo Yang Bơngăt Hiam, yua tơlơi pơhiăp Ih mơ̆n pơčrang. Čang gơmơi hơdơr nanao tơlơi yom pơphan anai. Hơdră Ih ngă, hơdră Ih brơi trŭn ană mơnuih gơmơi čang kơ dưi hmâo tơlơi yom prŏng, jing tơlơi pơklaih lŏn tơnah anai, Khua Yang. Kơnang Ih pô gom, hăng tơŭ tơlơi mơyang Ih, kiăng mơ̆ hơđơ̆ng, bơni djru kâo pô Ama ơi, laih anŭn kâo thâo kâo pô hmâo lu tơlơi kơƀah, kơnang tơlơi pap Ih pô Ama ơi. Gơmơi bơni Ih, gơmơi iâu laĭ anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Kơ phung sang Ơi Adai tơbiă. Bơni hơơč Ơi Adai. Hmâo brơi ƀing ta găn amăng tŭm thŭn hlâo. Găn lu tơlơi kheng klin. Bơni ñu amăng thŭn anai kah hăng brơi ƀing ta hmâo sa tơlơi hơ̆k mơak găn hăng krah thŭn. Thŭn 2022 anai. Kơkuh bơni kơ abih bang ƀing ană bruă sang Ơi Adai. Amăng anŭn, sang anŏ, ding kơna Ơi Adai kah hăng yă Misen pơ anai. Wơ̆t kơ rĭm pul ană bruă. Amăng anŭn hmâo tha sang yang. Laih dơ̆ng. Kơkuh bơni kơ abih bang ƀing pơ anai hmâo wa, met neh, ană mon, kar kaĭ mơ̆n. Kơkuh bơni kơ ƀing bruă. Lu wơ̆t kâo rai pơ anai kâo čăk hơdơr nanao. Hơdơr tơlơi hơget. Mơ̆ng tơlơi anŭn yơh kăng djru. Kăng kâo pŏk hăng tơlơi hơ̆k mơak. Wơ̆t dah pơmĭn lăng glaĭ. Găn hlăk thŭn gleh tơnap. Mơ̆ng kar hăng sang Ơi Adai kar hăng arăng, kar hăng arăng krư̆. Hlăk găn tơnap anai. Kâo hơdơr glaĭ hmâo sa tơlơi kar hăng đuaĭ hyu kơ bruă anih gah, ră ruai tơlơi phrâo hiam anih gah biên giới. Hlăk nao kar blung hlâo gah anih gah Đức Cơ adih. Blung hlâo nao. Tơlăk anŭn kar hăng ană bruă tring gah yŭ anai. Mơ̆ng anŭn mơ̆n wơ̆t kâo nao pơ sang anŏ kar hăng ơi yă Misen. Anŭn yơh kar hăng ơi yă Misen ñu ruai. Anai pơ plơi Sung dih hmâo laih ƀing đaŏ. Anŭn brơi ƀing gih kah nao čŏk ngui ñu bĕ. Anŭn anăn ñu kah jing Wâo. Anŭn dua kơi pơ anai ñu rai pơ anai tŭ mă tơlơi đaŏ. Hlăk mông anŭn yơh, pran jua kah arăng hiư̆m, laĭ či nao kơ anih kah biên giới dih. Mông anŭn mơ̆n kah arăng kơbŭk. Ama Hiếu, ơi Mơi anai. Anŭn kah arăng mông anŭn kah arăng dua kă nao mơguah. Hlăk anŭn ƀu djơ̆ kah arăng lan hiam hrup anai ôh. Đĭ xe tăng wang tơmơ̆n. Anai 5 mông kem. Mơ̆ nao đuaĭ mơguah hrơi năm. Truh pơ plơi Sung Lê, ñu arăng pă sang Wâo. Anŭn arăng krô brơi pơ pơkai. Mơ̆ krŭn nao pơkai anŭn yơh, kah arăng hlăk anŭn kah arăng ñu kŭt nao pơ mua. Ôh, ñu laĭ, anŭn dua mơi kah arăng Ama Hiếu laĭ. Anŭn yơh, kơnh ta wơ̆t glaĭ. Mông anŭn mơ̆n kah arăng mơi nao pơ plơi Čan. Mơ̆ng kah arăng plơi, kah arăng Sung Lê truh plơi Čan. Lan hlăk anŭn kah arăng ƀu djơ̆ kah hrup anai ôh, tơnap jăk đôč. Tơnap mơguah anŭn. Ia ngom kah arăng tui kơ yôn, kah arăng ta bat ñu pŏh ta kah arăng sah sah. Đĭ tăng wang hlăk anŭn. Tơdah nao truh pơ plơi Čan. Kah dir lăng krŭn kah arăng pơ sang kơ amĭ Ama Yel anai. Ơi Yă Ri anai. Anŭn hmâo kah arăng du kích. Dŏ anŭn. Anŭn kah arăng Ama Hiếu laĭ, ôh, dih du kích, du kích. Huĭ, ñu huĭ. Djơ̆ dah kâo lăng ñu khĭn, samơ̆ dah kâo lăng mông anŭn djơ̆ dah ñu lil hloh kâo dơ̆ng. Djơ̆ dah kâo hơđong. Ñu anŭn, ôh, ta ƀu nao anŭn ôh, kah arăng hmâo du kích lah, dŏ gah kơ sang ñu lah. Hlăk anŭn mơ̆ đuaĭ nao pơ anih kah arăng plơi Blŭ So. Laih anŭn nao tui Blŭ So, truh pơ kah arăng ƀing đoàn anŭn. Đĭ mơ̆ng ƀing đoàn truh čăm nao pơ plơi kah arăng Blŭ So anŭn. Ƀuh hrơi mơ̆ng plơi kah arăng nao jik. Nao jik nao pă. Anŭn yơh kah arăng mơi laĭ tui anai, mơi tơ̆ng nao pơ sang amĭ Ama Bep lah. Anŭn nah, sang kơ Miu anŭn nah. Amĭ Ama Bep lah. Ôh, tơm brơi arăng hrŏ mă ñu pơsa lah. Hrŏ krĭ ñu pơsa lah, phak ñu pơsa lah. Ôh, lah dih kah arăng huĭ čăk. Anŭn yơh, hiư̆m pă ta. Ñu, ôh, ta nao kah wơ̆t glaĭ pơ plơi kah arăng Blŭ Hlê. Wơ̆t glaĭ plơi Blŭ Hlê dơ̆ng. Nao pơ sang kơ amĭ Tư̆. Anai kah amĭ Tư̆ hlăk anŭn lĕ kah ñă bruă sang Adai kah hăng jơnum pơ sang ñu. Kâo dah đuaĭ găn nao kah sang amĭ Tư̆ anŭn, kah lăng kơ sang amĭ Tư̆ anŭn, ƀuh công an huyện dŏ pơ anŭn. Ôh, jai huĭ ñu anŭn phara tơ̆ng mơi. Anŭn, mơ̆ng anŭn kah hiư̆m ta ngă, ôh, ta nao pơ, yua tơ̆ng nao pơ plơi Mŏk Đen. Găn nao plơi Mŏk Đen, dua mơ̆n nao blơi. Blơi mì tôm. Yua hơget blơi mì tôm, ƀu thâo ngă hơget tơ̆ng tah anai. Čang kơ arăng hual ƀiă anai. Ñu anŭn, blơi mì tôm jơ̆ng wơ̆t glaĭ. Ƀiă hrơi du kích, klâo arăng ñă phao, čă tui. Anŭn, lăng, ôh, du kích. Ƀiă bŭp plơi Čê lah. Ôh, plơi Čê, ih, tŏ mơnai lĕ, hlăk anŭn kah hăng Čê ngă cán bộ xã ñu. Bơni Ơi Adai kah hăng mă ngăn hăng Čê, ră ruai hăng Čê, du kích ƀuh mơi đuaĭ, ñu đuaĭ wơ̆t. Anŭn kah hăng Čê, kah hăng jak lăm kah hăng pơ sang ñu, huă asơi pơ sang ñu. Kâo ƀuh mơ̆ng tơlơi anŭn mơ̆n kah hăng, yua hơget kâo čang ngă ruai tơlơi anai. Mơ̆ng tơlơi tơnap. Đuaĭ yua kơ bruă Ơi Adai. Ră ruai tơlơi phrâo hiam Ơi Adai. Ta ƀuh tơlơi. Mơ̆ng tơlơi tơnap mơ̆n, ta ƀuh. Ơi Adai djru tơlơi ta mĭn. Hiư̆m pă Ơi Adai kah hăng dŏ hơbĭt ƀing ta kah amăng jơlan nao. Tơdơi mơ̆n anŭn. Rĭm čô ƀing ta kar kaĭ mơ̆n. Hlăk mông anŭn kar hiư̆m pă. Glaĭ. Ƀuh sa tơlơi hơ̆k mơak čơđĕč. Anŭn. Wơ̆t dah kar hăng gleh. Wơ̆t dah bưp lu tơlơi hlŏng lăng. Ta bưp lu anŭn ƀu djơ̆ sa tơlơi đuaĭ đač ôh. Anŭn jing sa tơlơi pơhrăm. Sa čô mơnuih. Anŭn blung hlâo Ơi Adai yua lĕ čang kơ mă bruă tơlơi phrâo hiam, ră ruai tơlơi phrâo hiam. Mông anai mơ̆n ta kiăng hmư̆ hơbĭt tui ta hmư̆ găn amăng hră tơlơi pơhiăp anŭn akŏ ñu kơ tơlơi phrâo hiam. Tơlơi phrâo hiam. Hlâo ta hmư̆ tơlơi phrâo hiam. Anŭn yơh kiăng hmâo mơ̆n sa tơlơi kiăng tơña, kiăng hmâo tơlơi pơmĭn. Hmâo tơlơi hơget yom hloh tơdang jăng jai hơdip amăng lŏn tơnah anai. Ră anai ta hơdip lŏn tơnah anai, hmâo tơlơi hơget yom hloh. Hơdră Ơi Adai ngă hiư̆m kiăng ană mơnuih dưi hmâo tơlơi pơklaih. Ta ƀuh, ta lăng, găn amăng rĭm rơnŭk, amăng Amăng boh hiăp Ơi Adai kah brơi ƀing ta thâo tơlơi anai. Ƀing ta thâo hmâo hơget amăng tơlơi phrâo hiam kơ tơlơi mơyŭn ƀing ta či mă tŭ. Anai yơh kăng jing sa tơlơi yom amăng tơlơi phrâo hiam anai. Mông anai ta kiăng pơmĭn hơbĭt, tui ta hmư̆ găn laih. Sa prŏng blang kơ tơlơi phrâo hiam. Anŭn tơlơi phrâo hiam anŭn yơh kăng jing tơlơi pơthâo hiam klă. Anŭn tơlơi pơthâo hiam, yua tin tức tốt lành. Tơlơi phrâo hiam yơh kăng jing hơget tui ơi Pôl ñu kăng blang amăng črăn 1, amăng hră Rôm anŭn, lăn 16a anŭn. Anŭn tui hăng ta kiăng pơmĭn hơbĭt tơlơi anŭn yơh. Tơlơi phrâo hiam jing tơlơi dưi mơyang Ơi Adai. Anŭn tui hăng ta kiăng pơmĭn hơbĭt hiư̆m pă tơlơi dưi mơyang Ơi Adai. Anŭn tơdah ta lăng amăng adai rơngit, hơget pơ anŭn, yang hrơi yang blan pơtŭ, kơthul hmâo angin, ta lăng krip yip prŏng prin jăk. Mơ̆ng pă ñu hmâo rai, anŭn mơ̆ng tơlơi dưi mơyang Ơi Adai ñu ngă. Hơget dơ̆ng ta ƀuh amăng lŏn tơnah anai. Anŭn tơdah ta lăng truyền hình, ta lăng lu kơ tơlơi pơkŏn anai, ñu khám phá thế giới. Ta ƀuh tơlơi hơget. Čĭ čan, glai glô, kyâo pơtâo, amăng ia rơsĭ. Abih bang mơnơ̆ng mơnuă amăng anŭn ta ƀuh glaĭ. Ta ƀuh krip yip jăk đôč. Tơdah ta pơmĭn, mơ̆ng anŭn hmâo rai mơ̆ng pă, mơ̆ng tơlơi dưi mơyang Ơi Adai hmâo pioh dưm. Amăng tơlơi dưi mơyang anŭn mơ̆n ta thâo sĭt yơh. Tơlơi phrâo hiam jing tơlơi dưi mơyang Ơi Adai. Brơi ƀing ta hluh ră anai. Tơdah kăng ta ƀu hmâo tơlơi phrâo hiam, ƀu mă tŭ tơlơi phrâo hiam ôh, ta ƀu hluh tơlơi anai kăng jing tơlơi dưi mơyang Ơi Adai ngă ôh. Amăng lŏn tơnah pơmĭn hơget, yua kơ arăng hmâo tự nhiên đôč, hmâo ñu pô đôč. Ƀu ta pơmĭn hiư̆m pă. Ƀu djơ̆ ôh kơ anŭn Ơi Adai hmâo pioh dưm laih. Sa tơlơi hiam ôh. Boh nik ta thâo tơlơi dưi mơyang Ơi Adai hrih ƀing ta hiư̆m pă. Lu tơlơi drŏm yom čŏk đôč ta mĭn laih. Mông anai mơ̆n ta kiăng kơ hmư̆ jơlan pơkŏn. Amăng tơlơi phrâo hiam jing tơlơi dưi mơyang Ơi Adai hiư̆m. Amăng hră gŏp đăp čih ƀing ta. Lăng găn ƀing ta amăng hră Êsai čih ƀing ta amăng hră Êsai črăn 40. Jơlan 9, čih ƀing ta tui anai. Hlơi pơhaih tơlơi phrâo hiam brơi kơ Siôn, đĭ nao bĕ pơ čư̆ glông. Hlơi pơhaih tơlơi phrâo hiam kơ Yêrusalem, ur kơtang bĕ, ur kơtang bĕ, anăm huĭ ôh. Laĭ bĕ kơ khul plơi Yuđa tui anai: Anai jing Ơi Adai ƀing gih. Amăng tơlơi pơhiăp Êsai, Ơi Adai pơhiăp: Ur kơtang bĕ, pơhaih bĕ. Anai tơlơi phrâo hiam, anăm huĭ ôh. Anai jing Ơi Adai ih. Sĭt nik, ta hluh amăng tơlơi phrâo hiam, anai kăng jing Ơi Adai ih. Pơ ta dơr hlăk Yang Yêsu rai pơ lŏn tơnah anai hiư̆m. Amăng mlam Yang Yêsu tơkeng. Anŭn ta thâo kơ arăng hơget tơlơi truh. Ƀing wai triu tơ, wai triu pơ hmua. Hmâo ling jang Ơi Adai kah trŭn rai. Tơlơi bơngač bang ƀing wai triu huĭ. Samơ̆ ling jang hiam laĭ kơ ñu: Anăm huĭ ôh. Kâo rai ră thâo ƀing gih sa tơlơi phrâo hiam, jing sa tơlơi hơ̆k mơak prŏng kơ abih bang mơnuih mơnam. Yua kơ hrơi anai amăng plei Dawid arăng tơkeng laih ƀing gih sa čô pơklaih, jing Krist, jing Khua Yang. Anai kăng ta thâo, Yang Yêsu Krist trŭn rai lŏn tơnah anai anŭn, ling jang Ơi Adai, Ơi Adai pơkiaŏ rai pơhaih kơ ƀing wai triu rai thâo sa tơlơi phrâo hiam, jing sa tơlơi hơ̆k mơak prŏng kơ abih bang mơnuih mơnam. Ƀing wai triu hơ̆k mơak ƀu tơdah ñu hmư̆ pơhiăp ling jang tui anŭn, hơ̆k mơak đôč kăng thâo Yêsu Krist tơkeng rai anŭn jing sa tơlơi phrâo hiam. Bơ ƀing ta hơdip amăng tơlơi phrâo hiam hmâo tơlơi hơ̆k mơak sĭt ƀu? Năng lu mơnuih kăng ƀu mơak sĭt. Mơ̆ng anŭn ngă ƀing ta pơoi, ngă ƀing ta rơmơ̆n, Ngă brơi ta kah tơdu tơpă năng đuaĭ tui kơ pô sa, pô ta čang. Ta kah hmâo tơlơi hơ̆k mơak sĭt amăng tơlơi phrâo hiam. Hrup ƀing wai triu ñu hmư̆ laih. Khua Yang Yêsu hăng tơlơi phrâo hiam hiư̆m. Lăng găn amăng hră, kơđŏk găn đôč amăng tơlơi pơhiăp anŭn. Amăng hră Mathiơ črăn 4 lăm 23. Kiăng ta hơdơr Yang Yêsu hăng tơlơi phrâo hiam hiư̆m. Mathiơ črăn 4, črăn 23. Yêsu hyu tar ƀar kwar Galilê, pơtô pơhrăm amăng sang jơnum, laih anŭn pơtô tơlơi phrâo hiam kơ dêh čar pơtao, laih anŭn pơsuaih djŏp mơta tơlơi ruă duăm, duăm ruă, tơlơi djru djru duăm ruă kơ ƀing ană plei pla. Amăng hră Luk dơ̆ng, črăn 4, črăn 43. Khua Yang Yêsu hăng tơlơi phrâo hiam. Mơta hmư̆ rơbit. Amăng hră Luk čih ta tui anai. Samơ̆ Yêsu laĭ kơ gơñu: Kâo khŏm pơhaih tơlơi phrâo hiam kơ dêh čar pơtao Ơi Adai kơ lu boh plei pơkŏn dơ̆ng. Yua kơ tơlơi anŭn yơh Ơi Adai hmâo pơkiaŏ kâo rai. Amăng sa pơhiăp anai yơh Yang Yêsu pơhiăp rơđah. Yang Yêsu rai tơnah anai kiăng pơtô tơlơi phrâo hiam kơ abih bang mơnuih thâo. Yua kơ tơlơi anŭn yơh kar Ơi Adai hmâo pơkiaŏ kâo rai. Ta mĭn sa tơlơi anai hiư̆m pă. Rĭm čô ƀing ta hăng tơlơi phrâo hiam, ta hluh găn. Laih dơ̆ng, hlâo Yêsu đĭ glaĭ pơ adai dih kar kaĭ mơ̆n. Ƀing ding kơna ñu tơña, ƀiă ih pơdơ̆ng tơ čar Israel lĕ. Ñu laĭ kơ ƀing đaŏ ñu, ding kơna ñu. Thŭn bơyan Ama kâo hmâo dưm laih ƀing gih ƀu thâo ñu ôh. Ñu hiăp amăng hră Bruă Mơnuă črăn 1 lăn 8. Samơ̆ tơ Yang Bơngăt Hiam trŭn ƀơi ƀing gih, ƀing gih či mă tŭ tơlơi dưi mơyang Ơi Adai. Ngă gơ̆ng jơlan brơi kâo. Mơ̆ng plei Yêrusalem, pih tring Yuđa, laih anŭn tring Samari, tơl tuč lŏn tơnah. Ta thâo kar hăng čơkŏ phŭn yang alum. Anŭn yơh, Yêsu mơyang tơl Yang Bơngăt Hiam trŭn rai, ƀing gih mă tŭ tơlơi dưi mơyang. Sĭt nik amăng tơlơi dưi mơyang anŭn, hrup ơi Pôl ñu blang laih. Tơlơi phrâo hiam jing tơlơi dưi mơyang Ơi Adai. Tơlơi dưi mơyang anŭn yơh ta thâo sĭt. Blung phŭn, tơkrah ƀing ding kơna ñu hmâo tơlơi hơdip pơplih. Ƀing đaŏ hlăk anŭn pran jua bŏ hăng tơlơi đaŏ. Đĭ ai, tơl kar bưp lu tơlơi gleh tơnap. Gơñu ƀu kơdŭn ôh. Yua hơget? Yua tơlơi dưi mơyang Ơi Adai dŏ amăng lăm pran jua gơñu. Sa čô mơnuih kar hăng ƀu hmâo tơlơi phrâo hiam, ƀu hmâo tơlơi dưi mơyang Ơi Adai kar hăng dưi ngă gơ̆ng jơlan ƀu. Dưi hmâo tơlơi pơplih ƀu. Dưi pơtô tơlơi phrâo hiam ƀu. Ƀu thâo ôh. Tui anŭn ta thâo sĭt. Anai ta thâo. Mơ̆ng tơlơi dưi mơyang Ơi Adai ngă. Ta ƀuh sa tơlơi yom đôč. Anŭn kar jing sa prŏng. Kiăng kơ ta hluh găn kơ tơlơi phrâo hiam. Dua prŏng. Akŏ phŭn kơ tơlơi phrâo hiam. Bruă akŏ phŭn kơ tơlơi phrâo hiam hơget. Pơ anŭn kar ta kiăng mĭn hơbĭt hmâo klâo mơta. Klâo mơta anet. Kar blung hlâo kar hăng pioh pơklaih hlơi pô đaŏ. Pioh pơklaih hlơi pô đaŏ. Hiư̆m pă kar hăng pioh pơklaih hlơi pô đaŏ. Pơ ƀing ta ră anai kar hăng hmâo tơlơi pơklaih kah. Rĭm čô ƀing ta hơdip amăng tơlơi đaŏ. Amăng tơlơi phrâo hiam. Đaŏ Yang Yêsu Krist, laih ta mă tŭ tơlơi pơklaih. Ñu mơ̆n. Tơdah ta lăng amăng hră Yôhan črăn 3 jơlan 35, 36. Anŭn yơh. Amăng hră tơlơi hiăp čih glaĭ. Ama khăp kơ Ană. Jao abih bang tơlơi dưi amăng tơngan Ană. Hlơi pô đaŏ kơ Ñu hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Hlơi ƀu đaŏ Ñu ôh, ƀu hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar, samơ̆ Ơi Adai dŏ hil kơ ñu. Amăng sa črăn tơlơi pơhiăp ta mĭn. Đaŏ lĕ hmâo tơlơi pơklaih. Ƀu đaŏ lĕ hiư̆m pă? Ƀu hmâo tơlơi pơklaih. Tui hăng ta thâo kar tơdah ta ƀu đaŏ, ƀu hmâo tơlơi pơklaih, ta nao pơ pă? Tui hăng ta thâo, Ơi Adai hmâo pioh brơi abih bang mơnuih amăng lŏn tơnah anai rĭm rơnŭk hmâo dua boh anih. Yua chỉ hai nơi duy nhất, một là thiên đàng, hai là địa ngục. Ta mĭn, ta hmâo tơlơi pơklaih, ta dŏ pơpă? Mŭt nao amăng plei hiam adih. Ƀu hmâo tơlơi pơklaih ôh, nao pơpă? Nao amăng war apui. Amăng war apui ak hă? Ƀu ôh. Rơngot čăk ta mĭn glaĭ. Samơ̆ ră anai ta thâo, lu mơnuih khăp nao amăng war apui lu hloh ră anai. Ta thâo kar hăng ƀu đaŏ ƀu hmâo tơlơi pơklaih ôh. Tơdah ta lăng thêm dơ̆ng mơ̆n. Amăng hră Mathiơ črăn 7, jơlan 21. Hơget Yang Yêsu ñu pơhiăp? Ƀu djơ̆ abih bang mơnuih iâu kâo, ơ Khua Yang, ơ Khua Yang, laih anŭn dưi mŭt amăng dêh čar pơtao Ơi Adai ôh. Samơ̆ hlơi pô ngă tui hăng tơlơi Ama kâo pơdai adih kiăng đôč dưi mŭt. Ta mĭn đaŏ samơ̆ ƀu ngă tui Ơi Adai kiăng ôh, ƀu dưi mŭt ôh. Hrup Yêsu ñu pơhiăp. Tơdah kar hăng ta ƀu ngă tui Ơi Adai kiăng, kar hăng ta ƀu dưi mŭt plei hiam Ơi Adai, kar hăng ak ƀu. Ta lăng glaĭ anai, hmâo lu tơlơi truh amăng lŏn tơnah anai. Tơdah ta lăng ƀing đaŏ ta djai, pran jua ƀing ta ak ƀu, hmâo tơlơi lum, yua ta thâo sĭt kơ jơlan tuč ñu, pă ñu nao, tơdơi ta djai. Tơdah sa čô mơnuih kar hăng đaŏ ƀu ngă tui ôh anŭn, hơdip tui pô kiăng, dah ñu djai ak ƀu ta mĭn. Sang anŏ ta ƀôdah kơnung djuai ta, sa tơlơi rơngot čăk. Yua hơget ta rơngot, ta thâo ñu či nao amăng war apui. Kơđŏk ƀing ta amăng hră 1 Galati črăn 5, lan 18 truh lan 21. Kơđŏk. Anŭn ñu kar hăng ơi Pôl ñu čih. Ƀing kar hăng ƀu dưi mŭt amăng dêh čar pơtao Ơi Adai ôh. Kiăng ta dơr. Kâo đŏk ƀing ta amăng hră Galati črăn 5, lan 18 truh lan 21. Bruă asar đeh jing klă rơđah biă mă. Anŭn jing tơlơi rih răm, tơlơi ƀak drak, tơlơi hrah hrong, tơlơi kơkuh kơ rup trah, tơlơi ngă pơjâo, tơlơi ngă ayăt roh, tơlơi ƀiơ̆ pơsao, tơlơi nač muañ, tơlơi hil krĕng, tơlơi đet klih, tơlơi ƀu tŭ tơdruă, tơlơi pơkah pha phung, tơlơi gar muañ, tơlơi măt pai, tơlơi ră ƀơ̆ng mơñum, laih anŭn abih bang tơlơi pơkŏn kar hăng anŭn. Kâo hmâo ƀuah pơthâo gih brơi răng kar hăng kâo hmâo ƀuah pơthâo hlâo laih. Ƀing hlơi ngă khul bruă kar hăng anŭn ƀu dưi tŭ mă dêh čar pơtao Ơi Adai ôh. Ta rơngot čih, čih pơ anai kar hăng dôm ta, lu jăk đôč. Ƀing pơklah gŏp, ƀing pơpha phung, ƀing kơkuh rup trah. Hiư̆m pă kơkuh rup trah? Ta hiăp nguyên kar hăng tơm tih hlâo pơ anai mơ̆n. Anŭn kar hăng mục sư, kar hăng phó hội trưởng thứ hai Nguyễn Hữu Bình anai, pơtô. Anŭn yua kơ hlâo Tết, tơdơi Tết anai, ñu kiăng kơ ta dơr. Yua hình thức thờ cúng anai kar hăng lu jăk đôč amăng lŏn čar. Čang kơ ƀing đaŏ ta kar hăng ƀu ngă tui anŭn ôh. Hmâo tơdah ta djai anai, ngă rup, tuč phui đing, tuč ñang, čoh boh roh, ƀing ta hơget thâo. Ƀing ta ta hmâo ngă tơ anai ƀu. Tơdah ta ngă anŭn kar hăng yua hình thức thờ cúng, ƀu djơ̆ kar hăng đaŏ Ơi Adai sĭt ôh. Anai kar hăng jing trái với niềm tin, čang kơ ta răng tơ anai. Yua kơ hmâo hình thức lu ƀing đaŏ pơkŏn ngă tơ anai. Čang ta dơr tơ anai. Laih dơ̆ng pơ anai čih ƀing ta kar hăng măt pai. Laih dŏ măt pai. Laih dŏ ră ƀơ̆ng mơñum. Kâo dơr kar hăng amăng sa hrơi, kar hăng kâo nao plơi Kơroh. Anŭn kar hăng sat grê anai. Sat grê kar hăng răm yă Hlĕč. Yă Hlĕč anŭn yơh kar hăng dua ñu ơi Piêp, dŏ čar Mi dih yơh. Anŭn ơi Piêp anŭn kar hăng rơngiă hĭ pơ čar Mi dih. Tui hăng hlŏk. Anŭn yă Hlĕč anai glaĭ pơ anai. Tơdah ñu glaĭ pơ anai, ñu ƀu mơ̆ glaĭ ta pơ dih. Yua hơget? Pơ dih čô ñu biă răng soh mơ̆n, laih anŭn arăng ană bă ñu mă bruă răng soh mơ̆n, dua ñu tơhmu, laih anŭn ñă lĕ ơi dơ̆ng mơ̆n. Ñu glaĭ pơ anai, kar hăng ƀu mơ̆ glaĭ pơ dih ta. Lĕ krup pơ ñu ruă, ñu rơngiă. Tơdah ñu rơngiă ñu kơ nao ngui. Nao jĕ pơ sang kơ ñu, kah dir sang kơ ñu, anŭn kar hăng jing bưp ơi Ruih. Plơi Kơroh. Kơ nao ngui ñu, mă ngăn ñu. Kơ ruai pĭt ñu. Kơ lač ñu. Lač ih ñu pai ĕt biă yê. Ih thâo ƀu ñu pai kar hăng răm tơklah. Ñu lăng pơ mơ̆ng lê kruh pơ kŏ. Lač ih thâo ƀu, kơ lač hơget. Lač ƀu ñu pai ăt djai mơ̆n. Kar hăng ñu pai ăt djai mơ̆n. Kơ lač djai pơpă ih nao. Mŭ la lung. Kơ lač ôh, ih thâo sĭp sop jih. Mŭ la luh. Lơi lĕ đah kơmơi kar bat găn nao pơ anŭn kar dah nao ñu. Lăng lăng mă. Ak kơ nao lăng lĕ dih djeh. Yua hơget? Ñu măt pen pơ yê kar đĭ bậc thang sang ñu anŭn. Măt kar rơbuh tă lĕ ñu joh. Hlăk anŭn ñu ñă gai gra. Anŭn đah kơmơi kar dah nao ñu ñăm anŭn. Anŭn yơh, yua hơget kâo khŏm hiăp ñu anŭn, kâo ƀuh, kâo ru ñu hăng abih pran jua. Anŭn yua tơlơi pai ta ƀuh ba tơlơi răm čăk ta mĭn. Ta mĭn. Tơdah sang anŏ ƀing ta kar dŏ hmâo măt pai ak ih. Ba tơlơi răm čăk ta mĭn glaĭ. Lu anih. Kâo mĭn hing gah ia khul ră anai. Ƀing măt pai anŭn klĕ mă kơ ama Yuan. Kâo mĭn rŏ mĭn tơm brơi đôč. Anŭn yơh. Anŭn klĕ kơ ama Yuan hiư̆m pă thâo ñu ƀŏk. Mŭt lĕ dih. Djai lĕ dua arăng. Lĕ kar klâo anŭn lăng krĕ lĕ rĕ điện ta đuaĭ lĕ. Lĕ arăng mă ta klâo. Arăng mă lĕ klâo anŭn. Anŭn, arăng điều tra ñu. Măt pai tơ̆ng mơ̆n anŭn klĕ kơ ama ala lung ia anŭn. Hiư̆m pă djai răm anŭn. Tơlơi răm yơh tơlơi răm. Tui ta ƀuh amăng hră tơlơi hiăp čih anai mơ̆n. Kiăng kơ pơtô ƀing ta hơdip găn lŏn tơnah anai. Yua hơget ơi Pôl ñu pơhiăp krah ñu anŭn. Ñu kiăng kơ ta thâo krăn. Ơi Adai jing lơi. Hơget tơlơi yom. Ñu anŭn. Yua ta thâo sĭt yơh, tơdah ta lăng amăng hră tơlơi pơhiăp, tơdah ƀu hmâo tơlơi pơklaih anŭn. Tơdah ta lăng amăng hră Mathiơ črăn 16, lan 26. Hră Markôs mơ̆n črăn 8, črăn 36, 37. Hơget ñu pơhiăp, ta thâo. Tơdah sa čô mơnuih hmâo abih lŏn tơnah, hơget tŭ yua tơdah rơngiă bơngăt ñu, mă mơnơ̆ng hơget dưi blơi glaĭ bơngăt ñu dơ̆ng. Ta pơmĭn tơlơi mơak lŏn tơnah ƀu thâo blơi bơngăt ƀing ta ôh. Ƀu hmâo tơlơi pơklaih. Jên kăk prăk su mơ̆ng lŏn tơnah anai kăn ƀu thâo ôh, kăn tơlơi pơklaih ƀing ta. Wơ̆t tah ta mơak ră anai, ta yơ̆ ră anai, ta rơnŭk rơnua ră anai, samơ̆ bơngăt ta rơngiă hơget yom. Ta ƀuh sa tơlơi anai kiăng kơ djru rĭm čô ƀing ta. Ta hơdip amăng tơlơi đaŏ, sa tơlơi hiam kơ Ơi Adai djru rĭm čô ƀing ta. Sa anet anŭn, anŭn ñu kăng akŏ phŭn tơlơi phrâo hiam pioh pơklaih hlơi pô đaŏ. Dua hơget dơ̆ng, dua anet dơ̆ng. Tơlơi phrâo hiam pơdah tơlơi tơpă Ơi Adai. Hiư̆m pă tơlơi tơpă Ơi Adai? Tơdah ta lăng glaĭ, tơlơi kơnuih Ơi Adai anŭn hmâo dua mơta, tơlơi khăp. Tơdah ta ƀuh tơlơi khăp Ơi Adai, rŏ Ơi Adai ƀu phak mơnuih ƀing ta ôh. Samơ̆ tơlơi tơpă Ơi Adai, hơget ta ngă anŭn Ơi Adai khŏm ngă tui hăng ta bruă ta ngă. Tơdah ta lăng glaĭ rơnŭk Nôê, tơlơi soh đĭ anŭn anăp Ơi Adai, Ơi Adai khŏm pơreng ia lip. Anai jing kơnuih tơpă Ơi Adai. Amăng tơlơi pơhrăm anai yơh kăng jing pơdah tơlơi tơpă Ơi Adai hăng rĭm čô ƀing ta. Tơdah ta lăng amăng hră Galati mơ̆n črăn 6 lan 7 lan 8. Anăm mưč mač ôh. Anŭn yơh. Ơi Adai ƀu tŭ ôh sa čô mơnuih mưč mač ñu, hơget sa čô mơnuih jai pơseh, anŭn ñu či puă pơseh anŭn yơh. Ơi Adai ƀu tŭ ôh arăng mưč mač kơ ñu. Hơget sa čô sai pơjeh, ñu či puă pơjeh anŭn yơh. Tui anŭn yua kơ ta thâo, anŭn jing kơnuih tơpă Ơi Adai. Hlâo anai tơ̆ng hơget dơ̆ng. Amăng jơlan 17. Tui anŭn. Mơnuih tơpă hơdip amăng tơlơi đaŏ. Kâo ƀuh sa tơlơi yom. Wơ̆t dah ră anai kăng ta hơdip ka djơ̆ găl tŭ hiam ôh. Samơ̆ Ơi Adai yap ta jing mơnuih tơpă. Tơpă mơ̆ng pă? Yua mơ̆ng ta đaŏ. Mơ̆ng tơlơi anai mơ̆n kiăng kơ ta kơsem lu amăng hră tơlơi pơhiăp čih kơ arăng mơnuih tơpă. Tơdah ta lăng amăng hră Mathiơ črăn 1 lan 19. Ta dơ̆r ƀĭ. Hlăk H'Mari kơ arăng hmâo pơkian. Yôsep rơkơi ñu kăn jing sa čô tơpă, čang pơklaih H'Mari hăng tơlơi hơgŏm. Samơ̆ ling jang Ơi Adai laĭ pơhiăp hăng ñu amăng tơlơi rơkơi. Yôsep jing mơnuih tơpă. Tơdah ta lăng amăng hră Luk črăn 1 jơlan 6, kơđŏk ƀing ta amăng hră Luk anŭn. Čih glaĭ tơlơi hơdip Sakari Êlisabet. Hră Luk črăn 1 jơlan 6. Čih mơta tui anai. Abih dua gơñu hơdip tơpă hơnơ̆ng ƀơi anăp Ơi Adai, tui gưt abih bang tơlơi juăt, laih anŭn tơlơi Khua Yang pơtă tơl arăng ƀu dưi ƀuah kơ gơñu ôh. Êlisabet, Sakari, anŭn kah jing mơnuih tơpă. Hơdip Tui tơlơi juăt Ơi Adai, tơl ƀu hmâo anih dưi ƀuah kơ ñu. Ta ƀuh glaĭ sa tơlơi hơdip sang anŏ Zakari Êlisabet hiam tơm glaĭ. Tui anŭn. Tui anŭn tơdang kơ ta thâo krăn. Anŭn tơpă hơdip mơ̆ng tơlơi đaŏ. Bơni hơơč Ơi Adai nanao. Anŭn ta dơr. Tơlơi rŭ kơdơ̆ng. Tơlơi hơđăp sĭt. Yuan iâu cuộc cải chánh anŭn. Blung phŭn hmâo rai mơ̆ng pă. Anŭn ñu kar ƀuh amăng tơlơi pơhiăp ñu kar ngă brơi sa čô mơnuih rŭ kơdơ̆ng tơlơi hơđăp sĭt anai. Hlăk atuč rơnŭk 15, akŏ rơnŭk kar 16. Cuối thế kỷ 15, đầu thế kỷ 16. Tui ta thâo laih kar hăng ơi Martin Luther. Mơ̆ng tơlơi anai mơ̆n ta ƀuh lĕ tơlơi phrâo hiam. Tui hmâo prŏng đĭ. Yua rŭ kơdơ̆ng glaĭ tơlơi sĭt đăp. Anŭn tơlơi phrâo hiam lar djŏp lŏn tơnah anai. Truh pơ ta ră anai. Bơni hơơč Ơi Adai čăk tơp anai glaĭ. Tuč tơlơi mơyun hiam, đaŏ kơ tơlơi phrâo hiam. Hơget tơlơi mơyun hiam? Ta či mă tŭ pơ anăp anai. Tui hăng ta thâo laih kar hăng pioh pơklaih hlơi pô đaŏ. Ta či mă tŭ tơlơi pơklaih. Tơlơi pơklaih anŭn hmâo sĭt ƀĭ. Nao lu mơnuih anŭn yơh. Kâo dơr lĕ pơ, lĕ hmâo kơnung djuai pơ sang anŏ mơi anai. Anŭn yơh kar hăng pap ñai, ñu kar hăng ƀing đaŏ Công giáo. Ñu nao pơ sang mơi, ñu đaŏ roi. Anŭn kar hăng ñu kar hăng jing bơnai kar hăng sa čô kar hăng pŏk khul ñu. Ñu hiư̆m ta thâo kar hăng ta dưi hmâo tơlơi pơklaih ră anai. Ñu anŭn. Tơl ta djai wă, ta thâo krăn ta dưi hmâo tơlơi pơklaih ƀĭ wă. Ñu anŭn. Pơ rĭm čô ƀing ta pơmĭn hiư̆m pă. Tơdah ta pơmĭn anŭn hrup hăng tơlơi pơđing. Boh hiăp Ơi Adai kar pơhiăp anŭn kar ta ƀu ngŏ. Hlơi ƀu ngŏ ră anai. Anŭn tơdah kar ta hmâo tơlơi pơđing anŭn hrup ta ƀu ngŏ. Anŭn yơh. Tơlơi mơyun hiam, đaŏ tơlơi phrâo hiam yơh kar jing tơlơi pơklaih. Hmâo tơlơi pơklaih. Ră anai ta hmâo lĕ tơlơi pơklaih. Yom ƀĭ. Anai yơh kar jing phŭn, đôč tơlơi yom pơkŏn. Ră anai ta hmâo lĕ tơlơi yom. Bơ ơi Pôl hăng tơlơi phrâo hiam hiư̆m. Tui ta hmư̆ lĕ amăng sa hiăp anai. Kâo ƀu mlâo kơ tơlơi phrâo hiam, yua jing tơlơi dưi mơyang Ơi Adai. Rĭm čô ƀing ta hăng tơlơi phrâo hiam hiư̆m. Čang ta ƀu mlâo ôh. Hyu ră ruai bĕ tơlơi phrâo hiam. Ta hmâo tơlơi pơklaih pơ adơi ayŏng ƀing ta, kơnung djuai ƀing ta, dŏ amăng tơlơi kơnăm mơmŏt, ka đaŏ ôh. Tơdah ñu lui lŏn tơnah pă ñu nao. Sa tơlơi rơngot tơm. Čang ta thơr dơr tơlơi anai. Anŭn yơh. Mơ̆ng tơlơi anai mơ̆n kâo ƀuh sa tơlơi yom. Anŭn yơh kar hăng gơmơi, kar hăng Ơi Adai djru kâo pô. Laih anŭn đơ yua kơ bruă Ơi Adai kar hăng mơ̆ng gleh tơnap. Dưi mĭn pơhrăm đĭ čang kơ sa tơlơi hiam. Ră anai kar hăng djru laih anŭn sang Ơi Adai kar hăng anih plei Kĕnh Ngŏ. Phrâo anai mơ̆n kar hăng hlăk jơnum kar hăng hrơi Yang Hiam trŭn rai. Anŭn či jing hrơi kar hăng pơtô tơlơi phrâo hiam. Anŭn jing ngày truyền giáo. Amăng hrơi anŭn mơ̆n kar hăng ƀing đội hyu, anai kar ngă gơ̆ng jơlan. Amăng blan hlâo, gơñu ră ruai kơ tơlơi phrâo hiam lu mơnuih. Hmư̆ pĕ 85 čô. Amăng anŭn kar hmâo rơma čô đaŏ. Laih dơ̆ng kar hăng ruai thêm dơ̆ng mơ̆n kar hăng 13 čô Yuan. Kar hmư̆ tơlơi phrâo hiam. Kâo ƀuh sa tơlơi yom čăk đôč. Gơñu hmâo pran jua tơlơi. Ăt phrâo anai dơ̆ng mơ̆n kơ ñu đu gah ia phĭ dih. Anŭn tơl kar hăng ñu bruă păng rah ƀơi plei Luk Blui kar hăng pơmĭn. Ơ, jih ƀing gih hmâo ai čăk gih. Jih rai pơ anai kar hmâo lu mơnuih kar hăng wơ̆t glaĭ. Ƀuh sa tơlơi hiam đôč. Mơ̆ng anai mơ̆n kâo ƀuh sa tơlơi hơ̆k mơak, Ơi Adai dŏ hơbĭt djru laih anŭn pơ anih gah plei Kĕnh Ngŏ dih. Ƀing tha sang yang hăng ƀing bruă đội hyu kết hợp djru tơkrah plei pla, hlơi pô ñu tơdu, hlơi pô ñu ka đaŏ ôh, hăng abih pran jua nao djru. Anŭn kar hăng ba nao anih pơkŏn dơ̆ng. Ƀuh sa tơlơi yom đôč. Mơ̆ng tơlơi phrâo hiam yơh ta ƀuh glaĭ ngă brơi pran jua lu mơnuih čang mă bruă Ơi Adai ñu anŭn. Mơ̆ng anai mơ̆n kar hăng hmâo sa tơlơi hơ̆k mơak hơbĭt. Laih anŭn hmâo sa tơlơi adoh kiăng adoh bơni Ơi Adai. Anŭn kar hăng rơkâo kơ ƀing mơ̆ng plei Kĕnh Ngŏ rai ngui mĭt ta pơ anai kiăng kơ bơni Ơi Adai. Rơkâo kơ ƀing nao bruă. Ƀing Ƀing anai mơ̆ng bruă đuaĭ yua mơ̆n, wơ̆t kơ nao bruă kar plơi mơ̆n. Anai čang kơ hơ̆k mơak hrŏm hơbĭt, tơkrah plơi pla pơ anai. Anai čang kơ bơni hơơč Ơi Adai, tơkrah anih kơ ñu anai. Bơni hơơč Ơi Adai. Anai, yan čuăl pô pơlă. Kơkuh bơni Ơi Adai. Kơkuh bơni mơ̆n ding kơna Ơi Han. Nik năk ñu mơguah anai dưi pha găn mơ̆ng ta tơlơi boh hiăp Ơi Adai. Rơkâo tơlơi mơyun hiam Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt amăng sang anŏ ñu. Wơ̆t anŭn pŭ bơni mơ̆n kơ arăng hmâo ƀing ngă bruă hrŏm hơbĭt. Djru hrŏm hơbĭt ñu kơ arăng sang Ơi Adai plei Kĕnh dih, rai čuă ngui adoh bơni Ơi Adai. Ƀơi mông anai tui ta hmư̆ găn tơlơi pơhiăp Ơi Adai tui hră Rôm, črăn 1, lan 6, lan 7. Tui akŏ ñu tơlơi phrâo hiam. Sa prŏng pơblang tơlơi phrâo hiam. Dua prŏng akŏ phŭn tơlơi phrâo hiam pioh kơ hlơi pô đaŏ. Klâo, tơlơi mơyun hiam pioh kơ hlơi pô đaŏ. Anai mơ̆ng klâo mơta prŏng tui ta hmư̆ găn pơhiăp anai. Čang pơhiăp anai mơ̆n kơđŏm pran jua kơ abih bang rĭm čô ta. Čang dơr răk ngă pioh. Rơkâo pô čih hră sang Ơi Adai mơta đĕ. Đĭ kơnưl pioh mơ̆ng iâu laĭ. Ƀing ta sa ai sa pran jua kơ iâu laĭ. Pơpŭ bơni hơơč Ơi Adai, Pô hmâo tơlơi hơdip nanao, Pô hmâo tơlơi khăp pap prŏng prin hăng ană mơnuih gơmơi. Tơl Ih brơi Ană Ih kŭn nah luă gŭ tŭ tơnap tap, tuh drah čar sar djai ƀơi kơyâo bơrơkal yua tơlơi soh ană mơnuih gơmơi. Ơ Ama, bơni Ih hmâo djru laih guah anai. Ƀing gơmơi mơak, Ih hmâo yua laih Ơi Han sui sa wơ̆t, jak jum ñu rai čuă ngui anih jơnum pơ anai. Ih hmâo yua ñu, hmâo đŏk găn, klah čun, pơtô pơtă pơhrăm tơdruă ƀing gơmơi amăng tơlơi pơhiăp Ih, amăng hră Rôm črăn 1 jơlan 16 truh kơ 17. Ơ Ama, tơlơi hiăp anai sa tơlơi yua ñu mă kiăng pơhơdơr ƀing gơmơi, yua ƀing gơmơi tơlơi hơdip amăng lŏn tơnah anai. Lu tơlơi arăng plư, lu tơlơi arăng kơkuh pơpŭ, ƀu djơ̆ sĭt pô hmâo tơlơi pơklaih hrup hăng Ih ôh, ơ Ama ah. Guah anai yơh ƀing gơmơi ƀuh glaĭ tơlơi hiăp anai, čang gơmơi thâo hluh, thâo ƀuh glaĭ kơnơ̆ng tơlơi phrâo hiam. Ơ Ama, tơlơi phrâo hiam, Ih pơthâo kơ ƀing gơmơi, Ih hmâo yua ding kơna Ih pơblang ƀing gơmơi sa tơlơi yom mă. Tơlơi phrâo hiam jing tơlơi mơyang. Tơlơi mơyang anŭn hmâo pơdah laih, hmâo pơƀuh laih. Hăng tơlơi mơyang Ih, Ih hmâo hrih pơjing hlô mơnơ̆ng mơnuă ană mơnuih. Ih hmâo hrih pơjing kơjăp mơta amăng lŏn tơnah anai. Ơ Khua Yang, laih tơlơi phrâo hiam mơ̆n. Ơ Khua Yang, dưi hmâo tơlơi sŭ prŏng hăng ană mơnuih gơmơi. Ơ Ama, hrup hăng ƀing wai triu hlâo adih, ƀing ñu hơ̆k mơak mă, ling jang hiam pơthâo ƀing gơñu. Ñu ƀuh glaĭ tơlơi mơyang anŭn, tơlơi sĭt anŭn, ƀing gơñu hơ̆k mơak. Gơñu ƀu rơiăt ôh, gơñu ră ruai tơlơi phrâo hiam. Kar kaĭ mơ̆n čang pơhrăm rĭm čô gơmơi, čang gơmơi ƀuh glaĭ tơlơi phrâo hiam, jing yom biă mă. Jing tơlơi mơyang, yua anŭn yơh, rơkâo djru kơ pô rĭm čô gơmơi. Čang kơñă kơjăp, ƀu hmâo ôh tơlơi mĭn kơ yang pơkŏn dơ̆ng, kiăng gơmơi kơnơ̆ng hơjăn, đaŏ hơjăn Ih, jing pô pơklaih. Jing pô hmâo tơlơi khăp prŏng prin hăng ană mơnuih gơmơi. Ƀu hmâo ôh hlơi dưi hloh kơ Ih. Ơ Ama ah, rơkâo djru tơlơi hiăp anai čang kơ pô rĭm čô gơmơi nanao răk amăng pran jua gơmơi. Ñă pioh amăng tơlơi mĭn gơmơi. Rĭm hrơi hơdip pơmơak Ih. Rĭm hrơi hơdip tui Ih kiăng, ơ Khua Yang. Ơ Ama ah, tơlơi pơhiăp guah anai mơ̆n, Ih kiăng gơmơi thâo, Ih ƀuh. Ih kiăng gơmơi ƀuh glaĭ tơlơi phrâo hiam phŭn ñu, kiăng pơklaih ană mơnuih gơmơi hlơi pô đaŏ. Ơi Adai, rơkâo Ih pap mơ̆n tơlơi tŭ wăt kơ pô rĭm čô gơmơi, tơlơi đaŏ ƀing gơmơi. Hmâo mơ̆n đaŏ samơ̆ tăp năng đaŏ kơ sĭt ôh. Tơlơi hơdip dŏ tui pô kiăng đeh sa rơmai. Dŏ hơdip dŏ ngă tui hăng mơta ƀuh, lĕ pran jua kiăng. Tăp năng dŏ pơmĭn kơ yang anai yang adih, dŏ hmâo tơlơi lĕ hăng tơlơi plư arăng Yua mă anăn Ih amăng tơnah anai. Ră anai lu tơlơi khăp, ƀu hmâo tơlơi kơjăp, hrup hăng tal blung hlâo adih, rơkâo Ih pap bĕ. Djru gơmơi lăng glaĭ, pơmĭn glaĭ. Yua kơ phŭn tơlơi phrâo hiam jing hlơi pô đaŏ lĕ ngă tui. Hlơi lui tơlơi soh, hlơi hơdip tui Yang Bơngăt Hiam Ih gai, hlơi hơdip tui Ih kiăng, tơlơi hơdip hmư̆ tơlơi pơhiăp Ih lĕ ngă tui anŭn yơh, jing hmâo tơlơi pơklaih. Hlơi hơdip tŭ jum Ih, Khua hơdip kơ ñu. Rơkâo Ih djru kơ pô rĭm čô gơmơi, ơ Ama. Tơlơi hiăp kơ anai mơ̆n, Ih kiăng pơthâo ƀing gơmơi mơ̆n, hlơi pô đaŏ hmâo tơlơi pơklaih, lĕ hmâo tơlơi mơyun hiam, hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar, reng dêh, sa tơlơi yom biă mă. Rơkâo Ih djru hrup hăng ơi Pôl lĕ kâo ƀu mlâo tơlơi phrâo hiam. Anai yơh, yua tơlơi phrâo hiam yơh, jing yom hloh abih bang. Ơ Khua Yang, lu wơ̆t gơmơi lăng dram gơnam lŏn tơnah anai. Lăng kơ tơlơi đeh asar gơmơi mơ̆n, ngă hĭ tơlơi hơdip gơmơi, tơpă năng hơdip ƀu rơbat tui tơlơi phrâo hiam ôh, tơlơi pơtă tăn Ih ôh, rơkâo Ih pap brơi bĕ ơ Khua Yang. Ră anai kơnang kơ Ih pô, djru abih bang ƀing gơmơi hmâo hmư̆ guah anai. Pơpă gơmơi dŏ, anŏ gơmơi nao, kiăng gơmơi hmâo pran jua ră ruai ƀai anăn Ih. Kiăng lu mơnuih thâo, lu mơnuih ƀuh, lu mơnuih ñu thâo krăn Ih sĭt, laih anŭn wơ̆t glaĭ mă tŭ anăn Ih, ơ Khua Yang, kiăng dưi hmâo tơlơi pơklaih. Wơ̆t hăng rĭm čô gơmơi đaŏ akă mơ̆n, kiăng gơmơi ngă hiư̆m pă tơlơi hơdip gơmơi, hơdip pơmơak kơ Ih nanao rĭm hrơi. Laih rĭm bruă Ih jao rĭm čô gơmơi kiăng kơ dưi ngă jing jơ̆ng soh sel. Kiăng thâo kơnang kơ Ih, tŭ jum Ih Khua hơdip gơmơi, amăng tơlơi hơdip gơmơi, kiăng kơ djŏp mơta bruă gơmơi ngă klă djơ̆ tui Ih kiăng, gơmơi ană mơnuih, gơmơi ƀu dưi sa mơta hơget ôh. Kơnang tơlơi dưi mơyang Ih pô djru gơmơi Khua Yang ah. Anai kâo kơkuh bơni hơơč Ih, kâo rơkâo iâu laĭ hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kơ phung sang Ơi Adai ta hơpŭ ta gŭ dơ̆ng. Ta iâu laĭ tui Khua Yang pơtô giŏng. Laih anŭn ta adoh Haleluya. Adoh Haleluya giŏng kơ ding kơna Ơi Adai, ơi Han iâu laĭ tuh tơlơi mĭn. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Brơi anăn Ih pơpŭ kơ hiam klă. Brơi tơlơi Ih wai lăng lŏn tơnah či truh. Brơi tơlơi Ih kiăng truh pơ lŏn tơnah, kar hăng arăng tơgŭ klă Ih kiăng amăng adai adih. Brơi gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă, kar gơmơi hmâo pap brơi mơnuih ngă soh gơmơi. Anăm lui gơmơi lê̆ amăng tơlơi plư ôh, samơ̆ pơklaih hăng pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi mơyang, yua kơ Ih či đưm đă ră hlâo, truh pơ adai adih nanao. Amen. Haleluya, bơni Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni Yêsu. Rơkâo kơ wơh Ơi Adai Ama pô mơyang prŏng prin, bŏ hăng tơlơi khăp pap ƀu thâo hmâo yap ôh. Pŭ bơni hơơč kơ Yêsu Krist hmâo rai kơ mơnuih gơmơi găn tŭ tơlơi tơnap. Pơgiŏng bruă kiăng kơ song mă mơnuih, čăm klaih mơnuih mơ̆ng tơnah anai. Khua Yang gơmơi bŏ hăng tơlơi hơ̆k mơak, gơmơi hơdip hmâo Yang Bơngăt Hiam. Ngă pơ anai, tơdah ƀing tha sang yang, bruă rĭm pul, wơ̆t abih bang ƀing wa